jangan terlalu ini, nanti pasti ada yang nanti bawa nomor lagi ke puskesmas ya. Bawa terkejut. Dari teratur sini nih Pak. Jadi orang tua saya itu tengah sholat isya, adik saya yang perempuan tengah tidur. Pas tidur tiba-tiba udah takbiratul ihram melaksanakan sholat, angin langsung beradasan. Kemudian adik saya yang lagi tidur itu langsung bangun, langsung tarik ibu keluar. Orang tua saya keluar yang laki-laki, tiba-tiba di sini udah hilang semua. Langsung udah hilang semua. Itu kondisinya hujan deras bang ya? Ada yang hujan deras. Itu ada tanda-tanda nggak bang pada saat atap ini mau terbang tuh bang, suara-suara gemuruh atau apa itu? Ada, sebelum ada yang hantar di sini memang sudah ada suara gemuruh. Kan langsung apa istilahnya, langsung angin langsung mendadak aja kan, sama anak kami ada orang perempuan di sini Pak. Di sini. Lalu anak kami ini pakai anak istri kami kan habis operasi Pak. Iya. Soalnya apalagi anak kami habis kena tumor juga. Oh gitu, iya. Diginikan Pak, langsung dibawa ke tangga dong. Iyalah. Tapi tidak ada ketimpa kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Kepala kena. Kenapa itu iyalah. Nanti saya sudah suruh ke puskesmas ya. Nanti Bu Lurah nelponin kepala puskesmasnya ya. Untuk itu. Tapi lain-lain tidak ada ketimpa ya. Kejadiannya kemarin malam, tadi malam ya, hari Kamis 27 Agustus 2020 sekitar pukul 7 malam, lokasi di Kelurahan Siantan Tengah, tepatnya di wilayah sekitar Parit Tuan Salim atau Perwasan. Jadi ada 4 rumah yang mengalami kerusakan yang cukup signifikan akibat angin kencang yang terjadi pada tadi malam. Pak, untuk pada musibah tersebut apakah ada korban jiwa atau korban luka Pak? Korban jiwa tidak ada, cuma dampak dari angin kencang tersebut mengakibatkan seng atau atap rumah itu yang lepas, sehingga perlu perbaikan. Dan kami dari Musbika Kecamatan Pontianak Utara, ada Pak Kapolsek, kemudian Pak Dan Ramil, kemudian Ibu Lurah Siantan Tengah sudah melakukan kunjungan. Tadi malam juga kita sudah melakukan peninjauan lokasi, kemudian lanjutkan pada hari ini untuk memastikan jumlah rumah yang terkena dampak dari angin kencang tersebut, kemudian juga untuk memastikan bantuan yang barangkali bisa disampaikan ke pemerintah Kota Pontianak dalam kaitan dengan bencana angin kencang ini. Sudah dikoordinasikan dengan pemerintah kota pusat Pak ya? Sudah, kita sudah koordinasikan ke Badan Penanggulangan Bencana, kemudian juga ke Dinas Sosial terkait bantuan infrastruktur dasar, kemudian juga insya Allah mungkin akan ada bantuan material dari pemerintah Kota Pontianak. Dan insya Allah mungkin hari ini info yang kami terima untuk kebutuhan material berupa seng itu akan diserahkan kepada para